En troer, telach? En troer, ja. Alors, en troer, zo besavet Asia-Renia. Ne ket ar memezañ evit ChatGPT, puger ChatGPT zo bras kenan. Mais ya, pleusret ebet aziar model lies yezek, de la rede unan oa bet rak pleustret var yezoual, a var l'air ebe fine-tuned, ebe peur lipet ma beus ran a chuet ebet e bleustraden gant brezonek. Impliget o deus corpus linenet en office, kan ugen 1000 phrasen, impliget o deus ar 5000 phrasen on oa gelet tenna deus arbre d'ar marese. Bon, vraiment omkat de denna poarzek 1000, neuze vo gwelloc'h ar blamañ. Bouzo ur studierez, meus ket lâret d'or, bouzo ur studierez a labour gant Loïc Robol, par inanter ar blamañ, hag a rai stage master evit kroui un troer neve gant tout ar pezh on eus gelet dastum a laka prop a boe daoufla. Mais ini en office, zo bet krouet gant Alan Entem a Brendan Budok, aziar ENIA, lies yezek, ad pleustret var treo en office, var arbre, un nebeut deus ar pezh oad ar marese, a setu dam jonj. Mais setu pezh a ouzon, peogwir ne ket bet lakaet publik ar mod de bleustri. Neuze met an disor zo publik. Setu, an disor, an disor a c'hellez implij var al lerien, mais n'alez ket kemer evit, n'alez ket kemer an API, quoi. N'alez ket implij, hag ue evit muzulia kalite an traoù, ma ket bet lakaet publik an doare de muzulia a kalite ue. Neuze bremañ mo vont ni de lakaet publik un doare ur c'horpusik bihan, hag a c'hello muzulia tout an droerien neve hag a ya ar mez. Peogwir DHU a ze gant Baidu hag a lar ur zun, ya prestomp d'ober gant ar brezonek, ha pa glaskit an traoù, bon allez, serius an afer. Fin, da diom kaout doareoù solut, objektivel de muzulia kalite an traoù. Ket, var lerien arbre ne vo ket, peogwir meus e jom fe skan kenan arbre, kiniget on eus da breiz niverel kemer an ras ma faute, mais fos peus mod vo lakaet dieub a digor. Mais pezo e koust mouneiz, arabat d'or jonjal lakaat an ras e de drein ne gousk ket mouneiz. Peogwir e pouneur a war, neuze da kaout un nebeut plas war internet a musklou a zindan evit lakaat da gerzh. Mais pep tra vo publik hag an doare de bleustri a vo publik ue. Breiz niverel zo ar rangron pe point bezedaj? Point bezedaj? A fons, pil bezedaj, hag ez eus begret ar fons ar c'hantim, a peus ran evit mont varrok gant an traoù niverel, hag a zo an vet breiz numerik. In zo kentor war an train. Ya, hag pezo, enfin, e ber gomzou o fal a zo, ma peus ran pa welon ar commentaire a zo amañ a gaon hag evit yezou zo e peus traduction hag evit ar brezonek neus ket, quoi. Neuze Google Train e ber gomzou, martzen evo keze ar film, eo ar pal a zo e vefe digor evit ma c'helfe force piou kaout un droid digez ur pech bennak eus ar brezon. Adu. Adu? Ya. Bon, bah, c'est tu. Ja. Et Matt. Marthe j'ai mad, hein. Ah, ouais. Ils s'entendaient. Merci, Brosa. Des dénus. Trugare d'or evit o distroioù a tout zo interessant kenan ebet vidon. Ja, chompet bedik ar pem de distro. Hag ia, ne vet tre, pen da ben a ben a fin. Qu'est-ce que vous? Kenavo da.